¿Qué tal amigos? 2001 Tacoma 3.4. Aquí le estoy quitando la transmisión por un ruido que la trajo el cliente. Él venía a cotizar cuánto salía a cambiar el motor porque estaba haciendo un ruido muy feo entre la transmisión y el motor. Aquí como les muestro, aquí estamos viendo el aro dentado y aquí como pueden ver está quebrado. Ahí se pueden apreciar las craqueaduras que tiene. Este era el problema del ruido que decía el cliente que venía a cotizar por lo del motor. No era nada que ver con el motor, el ruido era parecido, era un sonido metálico en medio. Se le quitó una lámina que lleva ahí abajo la transmisión y se inspeccionó y se pudo ver que lo que estaba dañado en sí era el aro dentado. Ahorita aquí como pueden ver, aquí le estoy quitando el sello porque ya una vez que tenemos quitada la transmisión, pues siempre es bueno empacar, limpiar todo lo que está ahí y reemplazar el sello. Aquí ahorita estoy jalando el sello y vamos también a empacar la parte de atrás que viene siendo esa placa que pueden ver, ahí está suelta también. Ya no me la estoy levantando un poquito, ya no tiene los tornillos de alrededor ni los de abajo del cárter. Ahorita nada más la estoy levantando para que se termine de despegar lo que viene siendo del cárter. Todo eso que pueden ver con silicón es porque ya se le había reemplazado antes, yo creo, el empaque del cárter, por eso se ve así. Ahorita nada más hay que limpiar, quitarle bien todo el silicón que lleva ahí para poder ahorita darle una buena limpiadita, una lijadita a todo el metal, y en esa parte de abajo volver a echarle silicón para que vuelva a pegar bien y no nos quede ni una fuga. Aquí como podemos ver, aquí estamos viendo el empaque que le vamos a poner. Aquí en esas líneas que ven mis dedos, ahí también lo voy a rellenar de silicón para que vaya bien relleno, que no haya ni un liqueo ni ahí ni en la parte de abajo. Después le voy a poner el empaque arriba y ya lo vamos a poner en el motor. Aquí como pueden ver, ahí ya está. Ya quedó bien limpio toda esa parte. Tiene silicón en la parte de abajo y en la parte de atrás también se le puso y se le puso su sello. Ahí como podemos ver, ya ahorita ya nada más vamos a poner nuestro aro. Aquí ahorita le estoy dando una apretada. Ya le había dado una apretada primero a todos los tornillos y ahora le estoy dando una rechequeada nuevamente. Siempre hay que cerciorarnos de que esté bien apretado para que no tengamos ningún problema, que quede bien así como pueden ver. Ahí es el aro nuevo que quedó. Ahí también ya habíamos lavado el arrancador y las láminas que lleva abajo. Esa es la lámina que les dije que le quité, por la que se pudo ver que estaba quebrado el aro. Pues bueno amigos, espero que en algo les haya servido. Ahí miren nada más el pedacito donde quedó la transmisión con el bloque de madera que le había puesto. Sin miedo al éxito. Ahí se alcanza a ver. Miren, ahí se alcanza a ver el aro. Ahí la estamos subiendo a la transmisión. Ahí es donde le vamos a poner la lámina que les dije. Esa por ahí se pudo inspeccionar. Ahorita le estoy dando vuelta, terminando de apretar los tornillos. Ahí se le va dando vuelta y se terminan de apretar los tornillos. Y pues ahí quedó. Ahorita ya la vamos a prender y vamos a ver que ya no se escuche ese ruido feo que se oía de metal, que claro que no se tiene que escuchar. A ver, los últimos toques. Esos tornillos siempre métanle bien el tornillo que es, amigos, para que no se les vayan a barrer. Son los tornillos de la turbina. Siempre con mucho cuidadito, no se les vayan a barrer esos tornillos, porque luego pues ya esos no los van a conseguir normalmente en la tienda. Tienen que buscarlo. Esas roscas a veces no, bueno, el tamaño más que nada, el tamaño no lo van a conseguir ahí en el Autopartes. Y pues aquí ahorita ya está el motor trabajando, ahí como pueden ver, y ahí no tiene ningún problema, no se escucha ni un ruido. Espero que les haya gustado el video amigos y ya nos estamos viendo.